Pa ku e plan nashonal pa ku futuro, nos tin diferente áreanan di atenshon ku nos ta bai dediká na nan i tambe nos tin nos strategianan delineá konhuntamente ku WEB Aruba NV i NV Elmar pa nos por logra e metanan ku nos tin nos dilanti. Un di e enfokenan grandi ku nos tin ta e stabilisashon di nos ret di koriente. Einan e enfoke ta bai ta pa un bon stabilidat di nos ret di koriente, pero tambe e konfiabilidat i tambe lokual ku nos ta bai hasi ta focus hopi riba e outomatisashon di nos ret i tambe pa ku e smart metering pa nos por antisipá fe delantá ku si tin storingnan òf diferente, ban bisa nos ta enable progreso pa ku penetrashon di energia renobabel. Un di e enfokenan mas grandi tambe ta baha e redusí lokual nos ta yama den e terminologia e carbon emissionsnan. Dus esei ta un enfoke hopi grandi ku nos tin den nos plan. Tambe nos ta traha hopi riba e distributed energy resourcenan, tiki den papiamento e ta basikamente nos kier fasilitá e proseso pa ku e maneho di introdukshon di solar panelsnan na kas, kompanianan den industria. Pa ku esei nos mester tin un ret outomatisá i stabil. Konhuntamente ku WEB Elmar nos lo ta trahando riba esei. Dus parti di desentralisá e generashon. Un parti hopi importante tambe ta ku nos mester tin un prijs affordable, manera ta bisa. E mester ta pagabel. Dus einan un enfoke ta bai ta hopi riba e struktura di tarifa, programa di energy saving, dus pa ta mas efisiente, eduká nos hendenan kon pa bai om ku energy saving programsnan. Otro ta hopi importante tambe, elektrifiká i tambe elektrifiká e mobilisation, dus transporte públiko i asina den kompanianan tambe, mas i mas pa nos bai den direkshon di elektrifiká transporte.